أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah daripada perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa pula memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur oleh Allah dalam taat ibadah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Rukun yang ke-11 adalah salawat. Kita selagi akan membahas tentang rukun sembahyang yang wajib kita baca. Jadi yang ke-11 ini termasuk daripada namanya rukun qauli atau gawian sembahyang nang wajib dibaca. Napa? Salawat. Nah, ini. Aja kita baca dahulu nang ngaran salawat tadi, nang imbah tasyahud. Nah, itu salawat tu ngarannya. Ketika tahiyat akhir, ketika tasyahud akhir, sesudah kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu nah itu. Itu maksudnya nah itu. Nah, karena salawat nang mana? Jadi salawat yang dibaca sesudah tasyahud tadi. Kemudian syarat-syarat membaca salawat dan tasyahud akhir. Nggih, sama. Artinya baik salawat, baik tasyahud akhir, syaratnya selagi akan datang sama. Inggih, bahkan namun kita bahas kena sama apa, sebelumnya sama jua syaratnya takbiratul ihram lawan Fatihah. Nah, karena kita sudah membahas rukun qauli yang wajib dibaca, satu, takbiratul ihram, dua, membaca surah Al-Fatihah, tiga, membaca tasyahud akhir, empat, yaitu salawat. Nah, sama keempat-empatnya syaratnya nang di bawah ni. Yang pertama adalah dengan bahasa Arab. Nah, kada boleh diganti dengan bahasa selain bahasa Arab. Nah, kada sah. Kada sah lah. Jadi kalau pang misalnya ada kaina yang handak maubah-ubah bacaan dalam sembahyang, diubahnya lain pada bahasa Arab, jelas kada sah. Apapun alasannya. Kalau pang misalnya alasannya supaya paham, Inggih, kada disyaratkan demikian. Nah, kenapa garang? Karena kita beribadah ini syaratnya adalah mutabaah lawan Rasulullah. Syarat sahnya ibadah kita ini harus sesuai dengan gawiannya Rasulullah. Nah, kita bahas kembali nang rancak mungkin kita ulang-ulang. Ibadah kita yang kita laksanakan itu syaratnya dua, handak sah. Syaratnya dua, handak diterima oleh Allah. Dua aja. Ibadah sembahyangnya kah, puasanya kah, zakatnya kah, hajinya kah, apapun ibadah bentuknya, amun handak diterima oleh Allah, syaratnya dua. Pertama, ikhlas hati. Yang kedua, menurut gawian Rasulullah. Nah, macam itu nih, Kas. Yalah. Cuma maknanya banyak. Ikhlas, kadada riya, kadada sum'ah, kadada ujub, kadada sombong di hati ketika beribadah, ikhlas ngarannya. Nah. Sudah kawa pulang ikhlas di hati, bujur, barasih di hati, gawiannya harus wajib sesuai dengan gawian Rasulullah. Rasulullah kaya apa sembahyang? Bahasa Arab. Berarti amun kada bahasa Arab, kada sah. Rasulullah puasa mulai terbit matahari sampai terbenam matahari. Kaitu puasanya. Mun satangah harian haja pang, kada kaya Rasulullah. Nah, lawan puasa satangah harian haja rami, misalnya tah lah, inggih, kadada. Karena kada, kenapa jadi kada sah? Karena kada kaya Rasulullah. Nah, itu aja lah, inggih. Jadi dengan bahasa Arab tadi. Nah, inggih. Paham kada paham, tetap demikian. Nah, ya lah, inggih. Bahkan kena amun ada keluar dalam sembahyang tuh bahasa selain bahasa Arab, bahasa kita kah, bahasa apakah lah, semuanya selain bahasa Arab, ada terkeluar di muntung kita dengan sengaja, batal sembahyang. Nah, lah, inggih. Ya jarang pang kalau misalnya kayaknya dalam sujud terakhir, inggih, hanya karena kita paham sujud terakhir itu sujud nang mustajab doa. Lalu berdoa sujud terakhir, inggih, berdoa kada bisa bahasa Arab, lalu bahasa kita cuma keluar di muntung, ya Allah, mudahan lunasan hutang ulun ya Allah, misalnya tah, mana nyaring pulang. Kadang-kadang kawan salanggaran ya lah. Inggih, batal sembahyangnya. Kenapa garang? Karena bahasa selain bahasa Arab. Nah, jakanya bahasa Arab aja kada apa-apa. Ya lah, inggih, misalnya taqdi hajatina, taqdi hajatina ya Allah. Ya, artinya kan tunaiakan hajat ulun ya Allah. Apa di hati kada apa-apa. Nah, ini sujud terakhir nih lah. Asal bahasa Arab. Nah, termasuk juga nang ngaran orang. Ya Allah, mudahan, ya Allah, taqdi hajatina. Lalu apa besambat ngarannya misalnya, nah kada apa, batal jua. Jadi jangan disambat ngaran orangnya lah. Kalau mau sembahyang hajat umrah, haji kah, atau rumah, mahanyari rumah kah. Ya lah, inggih, orang mahanyari rumah lawan catnya lawan sembahyang hajat. Sama. Mahanyari rumah sembahyang hajat aja lah. Nah, inggih, jangan disambat jua ngarannya. Nah, ngarannya kalatuyan ngarannya misalnya Udin, ya Amat, ya, jangan. Batal lah sembahyangnya. Inggih. Jadi bahasa Arab keseluruhan bahasa Arab. Nah, inggih. Seandainya pun kaina lah, inggih, kada bisa inya bahasa Arab. Kenapa jadi kada bisa? Karena hanyar masuk Islam. Macam apa? Iya tadi akhirnya apa nang bisa ikam? Nah, ya lah, inggih. Misalnya bisanya salawat, ya salawat haja barataan, mulai takbir salawat, misal, misal tah. Inggih. Apa handak mahadang bisa seharian dulu belajar, kada sembahyang lah seharian, kada boleh. Hari ini masuk Islam, seandainya tuh jam 12 masuk Islam, langsung bajuhur inya tuh wajib. Mau macam apa juhurnya? Macam apanya bisa? Paling nang ada waktu belajar tuh barangkali lah nang perlu waktu belajar bacaan. Kalau gawian tuh kira sakali jadi melihat dapat aja inya. Ya leh, kaini badiri, kaini rukuk, kaini i'tidal, kaini sujud, dapat aja paling nang 10 menit, setengah jam dapat namanya. Bacaan nah perlu waktu, makanya ada karinganan apa nang inya bisa. Ih, bisa salawat, salawat ai. Badiri salawat, ruku salawat. Nah, ini tasbih nang bisa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, tasbih aja dibaca. Nah, kaya itu. Jadi yang penting bahasa Arab. Nah, kaya itu. Nah, inggih. Satu. Kemudian yang kedua, mendengari lapas tasyahud dan salawat. Nah, jadi harus mendengar, bukan harus, wajib mendengar, itulah. Nya kata-kata kita inilah antara harus, kalau nya bahasa Arab, arti harus tu boleh apa, bisa digawi, bisa kada, itu harus bahasa Arab. Kalau harus bahasa kita, harus tu wajib berarti lah. Ikam harus masuk hari ini. Ikam harus datang, berarti wajib datang. Kalau kata-kata harus bahasa Arab, apalagi dalam ilmu tauhid, harus bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu lain wajib lah. Nah, sebenarnya ini kan lain-lain bahasa, lain-lain pengertian. Nah, lain ladang, lain bilalang. Bujur. Nah, sudah. Nah, jadi wajib mendengari lapas tasyahud dan salawat. Nah, inggih. Cuma sama aja kayak semalam yang sudah kita bahas, pandangaran normal. Ya lah, artinya napa? Kada tutulian, apalagi tuli. Kada. Kemudian kadada suara gemuruh nang lain. Inggih, amun sembahyang di pinggir jalan, nyata ai, suara motor lah, inggih, suara kendaraan lah, apalagi di tangah jalan, mungkin ya salah. Inggih, artinya napa, pandangaran itu kada sampurna jadinya aja. Amun macam itu kaya apa kisahnya? Aja sekawa kita biasa. Nah, makanya jar ulun rajin maukurnya itu di rumah saurangan, kawa manyatil volumenya. Volume tu nyaring randahnya tah. Pian satil di rumah, ini ada panyatilnya ada. Lah inggih, tergantung pian, mun pian nyaring tu ngarannya tinggi volumenya. Nah, inggih, nang sadang apa, sakira talinga mandangar cukup. Jangan kanyaringan. Kada jarnya wajib mandangar kalu jar han, iya salah paham, balum tuntung lagi menjelaskan. Ya lah inggih, nang apa wajib mandangar amun pandangaran kadada mangganggu. Han tinggal sita. Amunnya wajib mandangar tarus kena, iya nang papalapau sumbahyang. Inggih. Napa nanti kena saurang kada khusyuk, apalagi kawan mungkin ya. Mendangar di saurang. Nah, ya lah inggih, mendangar di saurang mungkin. Iya tadi. Ya sama. Kayak misalnya kita nang rancak-rancak nih. Di majelis ilmunya kah, majelis zikirnya kah, majelis salawatnya kah, amun bapandir itu saurang kada dapat ilmu, kawan taganggu. Jadi salah tarus itu, salah tarus. Nah, ya lah inggih. Saurang sudah kada mendengar ilmu, kawan pulang taganggu. Nah, kan kayak itu. Nah, ya lah, lain parlu. Kada kawa jua pang mun kada parlu, bilang baisyarat barataan kada paham kawan, mun parlu silahkan. Nah, ya lah inggih. Nya kada parlu kada usah, ya lah. Nah, inggih. Nah, sudah. Jadi mendengar lapas tasyahud dan salawat tadi dari awal sampai akhir. Jangan membisu, arti membisu karimutnya aja. Karimut, karimut. Nang kaya macam burit ayam tu karimut, karimut. Cuma bunyinya kadada. Diandaki mik ya tu kadada jua. Uma, dah betul dasar kadada. Nah, lah inggih hati-hati. Maka sabarataan pian lah, sabarataan hurufnya. Inggih. Jadi harus jelas kedengarannya. Nah, inggih misalnya kayak Fatihah. Nah, kita contoh aja Fatihah tah. Banyak nang kaina ihnya kada jelas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihnya hilang. Ihdinas sirat. Ihdinas nyamannya. Ihdinas nyamannya. Hakun kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ha? Ihnya hilang. Nah, misalnya napa lagi? Tahiyat. Napa lagi? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Asyhadu. Orang asyhadu. Nah, itu contoh. Lalu asyhadu. Coba dengarakan aja nih ya. Hajin kayak itu bacaan rajin lah. Jangan, jangan kayak itu bacaan. Jangan. Jangan assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu. Ala asyhadu nang bunyinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Ada haknya, kasihan haknya ditinggal-tinggal. Alah inggih, itu wajib tuh. Ini contoh. Lah jadi harus mendengar barataan lah. Nah, inggih kayak salawat tadi kedengaran jua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, inggih. Yang ketiga, memelihara huruf tasydid dan baris-barisnya, hurufnya pelihara. Contoh, Allahumma salli, itu sad kalo leh. Nah, jangan dibaca Allahumma salli, itu sin. Itu contoh. Nah, pokoknya aja inggih bagus sih. Nah, itu sad. Jangan salli, ampun maaf, itu amunnya ada salli itu mana salah, mana badusa. Apa artinya? Nah, sudah tahu artinya kalau salli itu, kalau salli pakai sad, itu artinya, ya Allah, beri rahmat olehmu akan Nabi Muhammad, beri rahmat. Kalau salli artinya kada bagus, ya Allah, bunuh artinya. Nah, jauh banget kalo, jauh banar, badusa kalau menyuruh Nabi. Nah, inggih. Nah, kemudian tasydid-tasydidnya ialah ada salli. Nah, adapun sayyidina, nah, inggih. Nah, kita bahas sayyidina. Itu sayyidina di sini ngarannya ta'adduban. Arti ta'adduban itu karena kita disuruh beadab lawan Nabi. Lalu ada pertanyaan, seandainya kada babuat sayyidina, sahkah? Sah. Lah, inya memang karena hadisnya itu kada babuat sayyidina. Nah, jadi kan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kaita. Nah, lalu kaina sahabat, tabi'in, lah inggih sampai ulama-ulama membuati sayyidina. Kenapa garang? Karena beadab lawan Nabi, kada langsung, ya Allah beri rahmat akan Muhammad, kada. Ya Allah beri rahmat olehmu akan penghulu kami, Nabi Muhammad. Berarti beadab. Nah, maka beadab ini disuruh. Lah inggih, ini beadab ini penting. Baik lawan Allah nyatanya, lawan Rasulullah nyatanya, lawan paguruan, kuitan nang lebih tuha pada kita itu beadab. Lah inggih, amunnya adab ni sudah banyak nang kurang. Kalau pintar banyak haja nusia. Cuma nang beadab ni kurang. Lah amunnya pintar sakulahan banyak haja nang malajari ilmu, amun malajari adab kada banyak. Paguruannya dibahasnya, balum tuntung lagi gurunya menjelasakan dibahasnya sudah. Nah, itu kada beadab ngarannya. Cuma itu kalau belajar adab, ada buhannya belajar ilmu, tapi pintar murid pada gurunya. Dibahas oleh gurunya, dusinnya, ya Allah, ini kasihan sidin, kenapa tapi pintar murid? Memang kada dilajari beadab, dilajari ilmu. Nah, ya lah inggih, ini adab tu penting lawan Allah. Sumbahyang baju kaus kada sing tapasan saminggu boleh lah. Bulih banar. Mukana mulai balaki sampai anak 10 jar. Inggih kada sing tukaran baasa. Nya kada rabit jua jar. Kawa haja dipakai asa kawa dipakai ya. Sah haja lah, sah banar. Cuma kada baadab. Inggih sakali saruan sabuting manjahit baju kawa ha. Han, bajam-bajam mukana, iya berapa puluh tahun tadi udah kada baganti-ganti ha. Ngalih mancari sasamaannya di pasar. Inggih, tahi lalatnya bagus kaitu nah, baanu, bamotif kaitu nah. Lah, inggih kalawasan. Han, itu ngarannya kada baadab lawan Allah Ta'ala. Kada baadab ngarannya leh. Kanapa garang mahadap Tuhan masa kaitu? Nah, itu ngarannya kada baadab. Munnya bailmu haja nya, sah haja nya, itu ngarannya bailmu haja, cuma kada baadab. Sah, bujur sah. Lah, Tuhan tu kada memandang rupa, kada memandang pakaian, bujur lah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum. Tuhan tu kada memandang rupa, pakaian, sebagainya, kada memandang. Tuhan tu memandang hati, bujur. Cuma kada baadab pintar ai. Nah, kaitu ai lagi lah. Kada baadab masa macam itu. Duitnya ada ha? Nah, lain duitnya kada ada tadi. Nah, itu kan jadi masalah. Nah, itu baadab ngarannya itu lawan Allah tah. Nah, lah jadi bagus saja mun duitnya tu ada lah, ini garis duitnya ada pang. Inggih, ke majelis ilmu saminggu sakali hanyar baju, mah kada apa-apa ai. Munnya duitnya ada. Cuma kena mun nang kada tapakainya dibariakan lawan kawan pulang itu, jangan disimpani haja di lemari. Amun disimpan di lemari kena napa? Kada bermanfaat lagi kena. Nah, ya lah inggih. Nah, jadi kembali. Penting baadab tadi lah. Jadi dibuati sayyidina, lawan Allah Ta'ala baadab, lawan Rasulullah baadab tadi lah. Nah, kita buati sayyidinanya ya lah. Nah, inggih. Kita buati sayyidinanya. Nah, bagus itu. Lawan paguruan baadab ya lah, inggih, lawan kuitan baadab. Nah, itu pang. Inggih. Pang sudah leh zamannya leh, jar orang wahini tu, Pak, krisis bukan duit, krisis akhlak. Akhlak, kalau kita lihat, jadi sakulahan tu ada malajari akhlak bagusnya. Handak masuk cium tangan paguruan, lalu kana keluar cium pulang, tuh malajari dahulu. Cuman mencium tuh jangan lawan pipi lah. Lawan pipi lah atau di dahi lah. Inggih, itu bukan nang sabujuran nang dilajarakan. Inggih, kita itu kan mencium tangan tuh pertama memang tanda hormat, kemudian handak maambil berkah, lalu menciumnya napa? Lawan hidung, dihingut pulang. Nah, dihingut maambil berkahnya. Nah, munnya urang lawan bibir, lawan muntung, nah, bisa jua. Ini kadang pipi, apa pipi? Ya lah, inggih, itu supaya adabnya pas tuh pulang. Kita ini taumpat-umpat gaya, gaya apa? Lah, gaya urang, ha, itu lah. Nah, gaya urang. Nah, inggih, kita kan, nah, bulak-balik dan sebagainya. Cuma hati-hati bulak-balik, kita salihut tangan paguruan ya lah. Inggih, berapa kali balik? Dua kali balik misalnya lah. Nah. Inggih, kita main apa namanya? Baadab tadi lah, baadab tadi itu penting, baadab itu penting lah. Nah, inggih. Banyak banar wahini nang tua, nang anum lawan nang tuha kada baadab lagi, lalu bapandir dan sebagainya, uma leh. Itu pang sudah. Nah, itu pang sudah. Nah, inggih, jadi yang penting kita lajari adab dulu. Nah, inggih. Rasulullah pun demikian lah. Innama bu'istu liutammima makarimil akhlak. Lah, inggih Rasulullah, jar Nabi, aku diutus untuk menyempurnakan akhlak dan adab. Nah, Rasulullah tuh yang penting baakhlak. Pintar tuh nomor dua, pintar kah, bepintaran kah, yang penting baakhlak mah pian himungnya leh. Biar kada berprestasi ha anak, cuma bagus lawan kuitan, mana himungnya. Biar gigi satu tarus, cuma lawan kuitan manjawab tarus. Ya lain malawan tarus, uma ai. Kan kada bagus jua leh. Nah, inggih. Jadi baadab tuh penting. Ya. Nah, sudah. Nah, jadi apa? Dibuati tasydidnya, misalnya lah, inggih pintangan Muhammad, ada salli, ada ataupun sayyidina tadi, itu ta'adduban haja. Cuma kita amun bahasanya mana bagusnya dibuati atau kada dibuati, nyata bagus dibuati gitu. Lah, nyata bagus dibuati. Cuma kalau pertanyaannya demikian, sah lah amun kada dibuati sayyidina, jawabannya sah. Nah, ya lah, ini jawabannya sah. Nah, karena itu ta'adduban aja. Nah, inggih. Nah, sudah. Kemudian apa lagi? Dan barisnya, bujurakan barisnya lah. Nah, inggih. Yang keempat, mendatangkan waktu duduk. Tadi lah, jadi mendatangkannya artinya membacanya di waktu duduk, jelas saja sudah. Nah, inggih. Nah, lapas salawat yang akmal. Nah, jadi ada salawatnya nang sampurna. Arti nang sampurna itu catatannya nang wajib tabuat, sunat ab'ad tabuat, sunat haiat tabuat. Itu ngarannya sampurna. Nah, inggih. Nah, bisa garis bawahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itu wajib. Itu wajib tak? Nah, tinggal situ wajib. Nah, kaina pian supaya kawa maminandui. Oh, ini pintangan wajib tinggal sini. Wa ala ali sayyidina Muhammad itu sunat ab'ad. Lah, nah, inggih kada apa-apa mun kita sudah paham ini wajib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wajib. Wa ala ali sayyidina Muhammad sunat ab'ad ngarannya. Nah, paham kita kalau handak maringkas-ringkas sampai situ pian. Amun handak maringkas-ringkas, handak menyampat-nyampati aja barang sampai situ, kada disempurnakan sampai habis, itu paling kurang nang bagus. Paling kurang bagus. Bagus, artinya lah kurang jua cuma bagus. Nah, adapun paling kurang nang kurang bagus, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salam. Kurang dan kurang bagus. Nah, arti kurang bagus itu napa? Sah aja sembahyangnya, sah, cuma kurang bagus, tertinggal sunat ab'ad. Wa ala alinya tertinggal. Nah, inggih, jadi ini ngarannya itu handap banar, talalu handapi. Lah inggih, tatak, tatak, hanya tak dua kali manatak, haru kada tapakai. Nah, ya lah inggih, jadi jangan talalu jua ringkas banar. Jadi baatur, amun handak jua ringkas aja, wa ala ali sayyidina Muhammadnya jangan ditinggal sunat ab'adnya. Nah, adapun kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nah, mulai situ nang mulai kama sallaita, mulai situ ngarannya sunat hayat. Lah, sunat hayat. Nah, inggih. Jadi sudah kita tahu batasan-batasannya. Ini kita bahari belajar membaca salawat lah. Alawan almarhum Guru Yusrin bahari lah, inggih. Sidin andakannya di murung Masjid Al-Karamah, belakang Masjid Al-Karamah. Nah, bahari belajaran lah. Ini versi sidin lah. Ini taaduban jua ini daripada handak baadabnya membaca salawat lah. Pintangan di sini. Nah, kaya ini bacaan sidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Titik. Ya, koma lah, anggaplah. Kaina wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, koma, wa ala ali sayyidina Ibrahim, koma. Nah, kaya itu. Inggih. Jadi kaya ini haja. Nabi Muhammad saurangan haja. Kenapa hebatnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saurangan haja yang disambung. Karena kemudian wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim digabung antara keluarga Nabi lawan Sayyidina Ibrahim. Kenapa digabung? Karena sama pangkatnya. Nang kaya itu. Nah, inggih. Makanya wa ala ali sayyidina Ibrahim saurangan pulang karena istilahnya tarandah pulang pangkatnya. Nah, itu cara membaca. Bahari kami ada cara membaca. Lah, inggih, seterusnya wa barik ala sayyidina Muhammad saurangan, wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim, digampir badua, wa ala ali sayyidina Ibrahim saurangan, fil alamina innaka Hamidum Majid. Nah, itu taaduban jua. Kadada pang istilah bahasa kitanya. Hadisnya adalah itu, itu kadada. Cuma ini taaduban haja. Artinya Nabi Muhammad kenapa saurangan haja? Karena paningginya pang. Nah, lah, jadi jaka bahasa kita wadahnya kada dicampur ketika menyambat. Nah, taaduban jua itu. Nah, daripada tambahan aja lah, taaduban jua ngan itu. Inggih menyampaikan jar paguruan bahari lah macam itu. Ada catatan pulang sabuting nang ali talah nang kaina jangan tabaca ain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, jangan. Nah, ini banyak. Inggih, nang bujurnya wa ala ali haja. Inggih, hamzah haja lah. Nah, inggih. Ini kenapa jadi ulun bahas? Pertama, memang ada nang salah demikian, satu. Kemudian yang kedua, ada pian dahulu urang baalasan bubuhan Syiah. Nah, Syiah itu nang lain, ahli sunnah lain. Syiah itu nang malincing daripada ahli sunnah dan memang pangajarannya banyak nang kada bagus. Syiah ngarannya. Leh. Dianggapnya ain di situ. Lalu jarnya wa ala ali. Nah, dianggapnya jarnya ada ngaran Sayyidina Ali di dalam tahiyat. Nah, macam itu. Ya lah, inggih, karena buhannya itu, Syiah itu mautamakan Sayyidina Ali buhannya. Bahkan Syiah nang berat, mereka itu menyambat Allah Ta'ala salah maandak kanabian kerasulan lawan Muhammad. Nang bujurnya seharusnya lawan Sayyidina Ali, ujar buhannya. Nah, ya lah, inggih. Itu nang berat tuh, nang markasnya di mana itu? Di Irak kah, di mana itu markasnya nang Syiah nih? Amun nang Syiah nang di Indonesia nih kada waninya kaya itu. Paling kaina ada lah kaina disalah-salahakannya, kisah bid'ah lah dan sebagainya. Nah, banyak kaina itu, hati-hati jua. Nah, lalu disambatnya adanya wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad, apa, wa ala ali sayyidina Ibrahim. Inggih, kama sallaita ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Jadi dibuatnya tarus kaya itu. Disambatnya ada Sayyidina Ali, padahal pertama bacaannya ada salah. Di urang Ali, dinya Ali. Nah, ya lah, inggih. Pertama bacaannya salah, nang kedua keyakinannya salah. Nah, ya lah, inggih. Kalau misalnya mendangar kaina talah, jadi tahu sudah pian. Nah, inggih. Nah, itu. Inggih, nah itu nang sempurnanya jar sidin lah. Jadi tadi itu sudah tahu yang sempurnanya demikian. Nah, kemudian kita sudah tahu batas-batas nang wajib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sunat ab'ad, wa ala ali sayyidina Muhammad, dan seterusnya, namanya sunat hayat. Nah, terus sunat membaca doa pulang. Nah, jadi setelah Hamidum Majid, tuntungkah, tambahi doanya pulang. Nah, ini nang hafal bagus tambahi doanya. Napa doa nang warid, artinya nang datang dari Nabi, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Sambungannya bertambah leh. Nah, inggih nang Allahumma inni tah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Nah, berarti tambahannya ada. Ini memang banyak. Inggih, bahkan ada Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran kabiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta. Ada jua tambahannya. Nah, jadi nang mana jar, nang mana hafal? Lah, ya nang rajin aja Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu, nang biasa ta. Nah, inggih. Karena memang kada boleh jua kaina di kitab itu kada boleh dibaca barataan. Ini banyak kaina hadis Nabi itu inilah, inilah, ini aku baca barataan jar. Inggih, makruh hukumnya apabila doanya kebanyakan, melebihi panjang tahiyat. Nah, kan kaya itu. Kalau nang ini kan sadang aja berarti. Kaina ada lagi tambahannya pian. Nah, inggih, jangan baca barataan pian. Nah, inggih, pilih aja. Nah, inggih. Ini di antaranya Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhartu. Nah, inggih. Nah, di sini ada bagus lah maknanya. Allahummaghfirli ma qaddamtu, ya Allah, minta ampun. Ampunilah olehmu akan daku daripada dosa ma qaddamtu, yang terdahulu aku kerjakan. Nah, kita banyak baisian dosa. Dosa nang mana? Nang sudah ku gawi, ya Allah, ampunilah dosa nang sudah ulun gawi, ya Allah. Han, banyak banar dosa lah nang sudah kita gawi. Nah, ya lah inggih, jangankan nang hari ini, nang marian. Ya lah inggih, nang mariannya banyak banar. Wa ma akhkhartu, dan segala dosa yang akan datang nang kaina aku gawi. Adakah? Ya lah inggih, dosa nang akan kita gawi kaina banyak. Ya lah inggih, cuma walaupun belum terjadi. Nah, lalu kita minta ampun lawan Allah badahulu. Cuma jangan dipaham tadi minta ampun lawan Allah badahulu diartiakan macam kaya kita adat, artinya mahutangi Tuhan dahulu ja. Inggih, kada macam itu. Inggih, salah paham pulang, aku ja minta ampun sudah lawan Allah, dosa nang tadahulu jelas, dosa nang akan datang aku sudah ja basadia lukah sudah, artinya basadia sudah hagan manapali dosa ni nah, jadi aku bagawi dosa kada apa-apa lagi. Kada pemahamannya macam itu. Nah, pemahaman minta ampun, diampuni Tuhan dosa nang akan datang, pemahamannya dua. Lah, jadi diampuni Allah dosa nang akan datang, satu, artinya apabila kita menggawi dosa langsung bertaubat. Tagawi ya dosa, cuma langsung bertaubat tuh diampuni Tuhan. Itu tuh arti diampuni Tuhan dosa nang akan datang. Tagawi dosa langsung bertaubat, itu artinya. Atau dasar memang kada tagawi lagi dosa. Nah, kaita itu pengertiannya lah. Ini kada ada bahasa mengutangi Tuhan, kada ada eta. Nah, inggih. Wa ma asrartu, dan daripada dosa-dosa yang aku sembunyiakan. Napa dosa yang disembunyiakan? Urang banyak kada tahu. Saurangan haja manggawi dosa. Ya lah inggih, urang kada nang malihatnya, urang kada nang mandangarnya. Dosa di mana? Yang jelas dosa di dalam hati. Nah, bujur. Dosa dalam hati itu kita haja nang tahu lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Inggih, kawan di higa mana nang tahu. Inggih, dosa di hati napa banyak? Ria, ketika baibadah, ujub, sum'ah, sombong. Itu dosa di hati haja tah. Ya lah inggih, iri dengki. Itu dosa di hati barataan. Siapa nang tahu? Allah lawan saurang. Berarti asrar tuh ngarannya. Nah, minta ampun lawan Allah. Lah inggih, nang nyata-nyatanya tuh dosa di hati ini lebih banyak daripada dosa di jahir. Ya lah inggih, kaitu dahulu. Dan akibatnya lebih besar daripada dosa di zahir. Ya lah, makanya penting kita minta ampun. Wa ma asrartu. Nah, wa ma a'lantu, dan segala dosa nang aku nyataakan. Nah, urang tahuan, ya lah, saurang manggawi dosa minta ampun jua. Lah berat dosa nih, amun sawat urang tahu tuh, napa garang jadi urang tahu tuh berat? Karena urang itu jadi saksi kena kita manggawi dosa. Makanya amun kawa, ini kita nih manggawi dosa. Inggih, barang ketika manggawi dosa tuh urang barang kada tahu. Bukan manyuruh manggawi dosa, kada, ini mangurangi dosanya tuh. Kada kawa kada manggawi dosa aja, barang jangan tahuan urang. Jangan banyak nang tahu, gawi saurang haja dosanya. Nah, misal tah. Nah, karena apa garang? Karena jadi saksi kena. Wa ma a'lantu. Wa ma asraftu, dan sesuatu dosa nang berlimpatan. Lah, nah banyak banar lah inggih. Tangan ti dosanya halus, soalnya ganal. Nah, kada tahu saurang. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Dosa nang halus jadi ganal tu napa? Dosa nang dilakuakan terus menerus. Itu dosa ganal jadinya. Baya dosa nang halus haja. Inggih kada apa. Amun rancak menggawi, dikit demi sedikit menjadi bukit. Nah, menjadi banyaknya. Lah, menjadi bukit. Jadinya arti bukit tu bukit lain, bukit nang bukit nih ja, lain itu bukit nih artinya gunung. Ya lah, ganal artinya. Nah, inggih. Itu dosa-dosa nang halus mun dilakuni artinya dirancaki manggawi, ganal jadinya. Atau gawian dosa, biarpun dosa kecil, cuma nang manggawi adalah orang nang diikuti. Siapa nang diikuti? Kuitan. Itu kan diikuti anaknya. Dangsanak diikuti adingnya. Paguruan, siapa nang mengikuti? Muridnya. Siapa lagi? Pamimpin, siapa nang menuruti? Rakyatnya. Nah, pamimpin, guru, kuitan, dangsanak manggawi dosa, biarpun halus bisa dosa besar. Kenapa? Banyak nang maumpati dosanya. Aku jar umpatan abah pang, jar han. Aku umpatan pian pang guru ai, pina kaitu jua, aku umpatan jua jadinya jar. Guru haja kaitu jar. Nah, ya tak, ya tak. Nah, biarpun dosa halus jadi ganal inya. Kenapa jadinya? Karena diumpati urang. Mungkin mun ganal badahulu, mungkin ya. Nah, ya lah inggih. Wa ma asraftu. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dan sesuatu dosa nang Engkau ya Allah lebih mengetahui daripada aku. Banyak jua dosa ni nang kita kada marasa kaitu. Nang kita ni kada tahu ini dosa ih sakalinya. Oh, sakalinya kada bagus, sakalinya jadi dosa, oh, sakalinya maksiat, sakalinya minta ampun jua kita. Kada tahu. Nah, lah marga kada tahu, nah banyak jua atau kada marasa, sangkanti bagus haja. Sangkanti bulih haja, ih sakalinya kada bulih, hanyar haja tahu minta ampun lawan Tuhan banyak. Antal muqaddimu, Engkau ya Allah yang terdahulu, antal muakhiru, dan Engkau jua yang akan datang. La ilaha illa anta, tiada Tuhan selain Engkau. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, ya Allah, sesungguhnya aku minta ampun kepada Engkau daripada azab kubur. Yalah, ina inggih. Karena kita sebelum menuju akhirat itu awal-awal perjalanan dulu ngarannya alam barzah, alam kubur, itu awal perjalanan dah. Inggih, itu awal perjalanan setelah kehidupan. Nah, inggih pintunya kematian, kemudian apa? Ada ngarannya alam kubur. Kena, hanya kena terus padang mahsyar, ada mizan, ada sirat, ada surga, ada neraka. Panjang lagi lah. Panjang lagi perjalanan kita nih. Jadi jangan bahasanya kita cukup di dunia aja mempersiapakannya, jangan. Perjalanan masih panjang. Panjang lagi, ini hanyar alam arwah, alam rahim, ya leh, alam dunia, hanya tiga perjalanan kita. Ya, hanya tiga alam itu. Lah, karena ada alam barzah. Han. Panjang lagi, jangan kena aku jar. Asa di dunia ni pang nang nyata, bukan, nang nyata itu di akhirat kena. Lah, ini nang nyata itu maksud nyata nya apabila kena sudah urang nih meninggal dunia, bukan urang, kita meninggal dunia jua kena. Lah, inggih meninggal dunia. Ujar nang meninggal dunia tu kena ingatakan ha. Alam nang nyata salahnya alam akhirat. Di dunia ni kada nyata. Kanapa garang disambatnya kada nyata? Satumatannya. Ada kita menyambat alam nyata ni di dunia. Alam akhirat kada nyata, kayanya kaya itu. Nah, lalu napa? Iya, nang kita tadi habis-habisan di dunia ni baramiannya. Habis-habisan apa ngarannya menikmati dunianya, padahal sementara, padahal kadanya nyata. Ya lah, inggih, inggih sudah mati. Kena ya lah, inggih sudah matian kita menyambat, oh, nang nyata tu akhirat. Inggih dunia tu kada nyata satumatannya. Ya lah, ini satumatannya kada karasaan sehari, seminggu, setahun, 10 tahun, asa marian nah hanyar kawin han, padahal bacucu sudah. Misal, ya lah, inggih kada karasaan ngalih. Nah, inggih. Jadi kita ini masih panjang perjalanan. Di dunia ini ujar Nabi kaya orang nang Musafir, bepergian. Kemudian apa? Singgah satumat di bawah pohon. Nah, nang singgah satumat tu dunia ngarannya. Napa maksudnya? Kadada urang singgah itu salawasan satumatannya. Tarus pulang bajalan. Nah, kan kaitu. Jangan terlena di singgah tadi. Amun terlena di singgah tadi, sawat haja guring, makan di nang singgah tadi, itu pacang kada sampai tu. Nah, lah inggih pacangan habis di jalan, sangu. Lah inggih. Kanapa aur bailanja? Perjalanan lagi inggih 8 hari rencana nih. Inggih hanyar 2 hari sudah habis sangu mah kayapa? Bahutang ai guru ai jar, sama kaya itu teh. Inggih ni lah inggih ditargetakan ya lah inggih kena kada mayu sangu ya lah. Inggih. Aja sudah lah inggih, jadi apa, ada ngarannya aja apa, alam-alam barzah. Nah, kita minta lawan Tuhan supaya dilepasakan daripada azab kubur lah. Nah, inggih siksaan dalam kubur. Nang paling ringan adalah siksaannya napa? Kakadapan dalam kubur itu paling ringan sudah. Karena kadap itu siksaan. Nah, tadi jam 4.30 tadi mati lampu, bangunannya lakas. Ada nang kada kawa bahinak lah, ada nang kahumapan lah. Ya lah, ini kenapa orang kan ajab nih, kada nyaman kan mati lampu tuh, kada nyaman sudah. Nah, jadi kan nang paling ringan ajab di kubur. Kadap. Ka mana mancari lampu? Cari saurang jar malaikat, ada kacucukannya. Ini jakanya bawa HP tadi ti jar. Han ya. Pesan ya bawa HP kan. Inggih, munnya HP-nya kalarangan paling samalaman tabungkar kena. Kalarangan HP-nya. Nah, ya dah inggih jangan usah. Nah, inggih. Inggih nang panarangnya kaina napa aja amal baik haja panarangnya ya lah. Nah, inggih nang jadi kawan Quran, jadi kawan kaina salawat, nang jadi kawan ya lah paguruan nang dirupakan oleh Allah Taala malaikat jadi paguruan atau malaikat jadi urang nang kita sayangi. Kan kaitu kaina, ada kaina dijadiakan Tuhan, inya kadanya saurangan, nah urang dalam kubur tu banyak kawan. Siapa kawannya? Amal ibadah. Rupa siapa? Siapa nang kita sayangi? Nah, itu pang rupanya. Jadi nang kata-katanya urang nang nyaman di kubur tu nang kaya malam pangantin. Woi, jar. Inggih lah, inggih rupanya ingatan haja. Nah, ya lah inggih. Malam pangantin tu napa aja? Kada karasaan siang, balum guring lagi, balum. Nah, balum guring. Inggih siang harinya. Nah, kaitu jua kada karasaan hari kiamat kaina. Oh, masya Allah lah, kada kanyamanan tu kada karasaan hari kiamat kaina ka surga ya pulang ya. Mudahan kita nyaman di kubur lah. Inggih, mudahan nyaman di kubur karena ini awal-awal perjalanan kita. Itu awal-awal kaina lah. Dan pasti pulang. Kalau pang kada ada nang matinya, mati aja barataan nih. Inggih, tunggu ya tanggal gugurnya kuncangan malaikat Azrail. Ya lah, inggih pinanya sekitaran kita sini aja pang lah. Jadi hati-hati nih. Inggih kada kajauh nih. Nah, ya lah inggih. Nah, sudah. Nah, kemudian apa lagi? Wa min adzabin nar, dan daripada ajabnya api neraka. Jelas sudahlah kita minta lindungan lawan Allah daripada ajab api neraka. Nah, inggih nang mana kita jangan sampai inggih sedikit pun atau sebentar pun masuk ke dalam nerakanya Allah, jangan sampai. Janganlah, nah, kada nyaman-nyaman. Kalau pang misalnya aja kada apa-apa dulu ka neraka transit asal ka surga, jangan jua. Pokoknya jangan diangan-angan. Minta lawan Tuhan tuh jangan alang-alang, ka surga aja langsung. Aku barang haja di surga jar nang di pambauhan jar. Untung jangan nang paningginya minta tuh. Ya lah inggih. Kaya nang Tuhan pamalar banar tuh kada. Nah, ini inggih. Jadi minta daripada selamat daripada ajab api neraka. Wa min fitnatil mahya, dan daripada fitnahnya kehidupan. Arti fitnah kehidupan, dalam ketika kita hidup banyak tertipu, tu fitnah ngarannya. Napa nang tertipu? Keluarga lah. Dengan kita sibuk lawan keluarga, tertinggalakan ibadah, banyaklah, banyak. Lagi saurangan, lagi bujang, hadir haja majelis ilmu, hadir haja majelis ta'lim, majelis salawat, majelis zikir. Tang bakaluarga, kadada lagi hidungnya. Berarti kan jadi fitnah ngarannya. Amun kaitu ujar aku baik pahati bakaluarga, kada, inya bakaluarga tu mambantu, padahal kaitu. Kan berapa banyak gawian nang jadi terbantu lawan bakaluarga, kan kaitu. Kaya lalakian misalnya kada batatapas saurang lagi. Ya leh, ya leh, inggih kada bamasak lagi kan macam itu. Ya, kawa aja diatur. Nah, kawa aja diatur. Kada guru ai baranakan jar. Nah, inggih laki suruh baibadah supaya ada ibadahnya. Nah, Ya lah, inggih bujur jua. Nah, inggih kan kalau jadi haja bibinian itu asa laki kan nang baibadah dapat haja pahalanya. Nah, macam itu. Nah, wa min fitnatil mahya, banyaklah fitnah kehidupan, harta banyak jadi fitnah jua. Ya lah, ini kenapa kan dengan sibuk hartanya atau mencari harta nang banyak-banyak, banyak nang kadang-kadang haram diambilnya, subhat diambilnya, itu ngarannya fitnah hidup. Atau ngarannya fitnah hidupnya kemiskinan, kada sing duitan. Nah, dapat fitnah jua lah orang nang miskin, bisa dapat fitnah. Amun sampai meminta-minta, ya lah inggih, sampai-sampai nang misalnya apa, syirik dan sebagainya, menyembah-nyembah apakah, minta-minta rajaki nih, kada lawan Allah Ta'ala lagi, kan itu fitnah jua ngarannya. Nah, banyak. Wal mamati, dan fitnah waktu mati. Napa fitnah waktu mati? Su'ul khatimah. Nah, itu pang lagi. Nah, itu kita berat banar ini. Fitnah ketika mati ini banyak banar huru-haranya lah. Nah, di sinilah nang syaitan, iblis itu sangat kiat-kiatnya inya manggoda kita apabila waktu sakaratul maut. Inggih. Kenapa jadinya di waktu sakaratul maut itu kiat-kiatnya manggoda lebih dari biasa? Karena inya paham amunnya sakaratul mautnya ingat kepada Allah aja selesai sudah husnul khatimah. Cuma mun sudah lupa lawan Allah Ta'ala ketika sakaratul mautnya, selesai sudah su'ul khatimah. Nah, itu pang, makanya di sini panantuannya. Nah, makanya kita nang mulai nang lagi nang begarak-garak ni pang lagi nah. Mulai nang kawa bausaha ni pang lagi nah. Apa handak ketika kita sakaratul mautnya? Handak banyak ingat lawan Allah kah? Banyaki waktu hidupnya ingat lawan Allah. Handak Rasulullah kah hadir? Rancaki basalawat. Handak paguruan nang hadir? Rancaki bahasa kitanya mahadirakan paguruan, amaliyahnya, wiritannya, ilmunya. Nah, macam itu pang. Tergantung apa nang kita hidupnya rancak manggawi itu pang sudah. Kada kawa misalnya aku jar pokoknya lah nah, kupasani nah barataan sakaluargaan nah. Bahkan maupahakan orang sakampungan, mun aku mati kena ingatakan supaya aku ni bagus. Ya lah, misalnya tuh kawa lah macam itu, otomatis kada kawa, tergantung gawian jua. Ya lah, inggih, nya gawiannya banyak bagus, insya Allah bagus aja insya Allah. Nah, ya lah, inggih. Itu fitnah ketika mati. Wa min fitnatil masihid dajjal, minta perlindungan pulang lawan Allah daripada fitnahnya dajjal. Inggih, fitnah dan dajjalnya apa artinya? Tertipu. Nah, tertipu. Nah, karena dajjal itu nang secara nyatanya dulu. Dajjal itu ketika inya turun kaina banyak manipu orang Islam. Tipuannya napa? Di antaranya inya manyuruh atau bahasa kana inya handak jadi Tuhan. Nah, lah inya handak jadi Tuhan, manyuruh manusia ini supaya menyembah inya. Bahkan inya ada baisian surga dan ada baisian neraka. Nah, jadi jarnya jaka bahasa kita di kanannya surga, nah, jar Dajjal. Nah, di kiriku neraka. Aja ikam punya mangaku aku Tuhan, umpat lawan aku, ka surga masuk langsung. Ini surganya nah. Oh, lah inggih. Ikam punya kada baiman lawan aku, kada percaya aku, nih neraka, nah, nerakanya nah. Baisian inya. Nah, lah inggih, lalu napa? Banyak nang tertipu tadi lah. Nah, inggih, sangkannya kaina surga Dajjal adalah surga bujur, padahal surganya Dajjal, nerakanya Allah. Nerakanya Dajjal, surganya Allah. Nah, cuma banyak nang tertipu. Padahal di apa, di dahinya Dajjal itu ada tulisannya kafir. Nah, kafir ngarannya. Inggih. Lalu pertanyaannya, seharusnya kita nang baisian mata panglihatan tu ini babacaan kafir, harusnya kita jangan maumpati. Ya lah, inggih, kafir tulisannya, berarti kan kada bujur. Cuma kanapa garang jadi urang banyak haja nang tertipu? Nah, inggih. Kanapa jawabannya? Karena mata hatinya tatutup.